Bidio ar y cyd, Cydweithredu. Pwrpas y fideo hwn yw eich helpu ddeall yn well beth yw ystyr cydweithredu a bidio ar y cyd am waith contract cyhoeddus a phreifat. Bydd yn sicrhau eich bod yn sylweddoli beth yw manteision ac anfanteision cydweithredu, ac yn cynnig pwyntiau a chanllawiau clir eich busnes ynglŷn â sut i gychwyn arni. Cydweithredu. I fusnesau sy'n bwriadu Tendro, mae sefydlu cydberthnasau a phartneriaethau busnes da yn ffactor cynyddol bwysig y mae angen ei ystyried. Mae mwy a mwy o gyfleoedd Tendro yn y sector gyhoeddus yn gofyn i gyflenwyr ymateb mewn ffordd cydweithredol. Gall cydweithredu a Tendro ar y cyd fod o fydd mawr pan wedi i'w wneud yn iawn, gyda'r bwriadau a'r cymorth cywir. Un o'r prif heriau y mae mentrau bach a chanolig yn ei wynebu heddiw yw maint y tendre sy'n cael ei hysbysebu gan y sector gyhoeddus. Mae'r cyfleoedd hyn yn aml yn rhy fawr i un gyflenwr ei cyflawni ar ei ben ei hun. Bydd ffurfio consortia i fidio am y contractau hyn o fydd i bawb dan sylw, drwy gryfhau'r gystadleuaeth yn erbyn cyflenwyr mwy. Mae cyfleoedd sylweddol a chontractau posib ar gael ar gyfer y trefniant partneriaeth cywir. Manteision cynnig bidiau cydweithredol. Cynnig set o sgiliau ehangach a chryfach i'r cleiant. Taenu'r risg. Taenu'r gost. Taenu'r atebolrwydd. Portffolio ehangach o i'r-daon, enghreifftiau o brofiad blaenorol o waith yn y sector gyhoeddus a phreifat. Apelio mwy at y cyrff sy'n Tendro. Darparu sicrwydd tymor hir i bob parti gan ei helpu i gynllunio'n effeithiol ac i sicrhau adnoddau. Nid oes rhaid i'r cydweithredu fod ar raddfa fawr. Dylai grwpiau sy'n cydweithredu bob tro gael eu seilio ar ymddiriediaeth ac ymdeimlad o ddilysrwydd, oherwydd bod y cydweithredu'n golygu bennaf bod pobl yn cydweithio â phobl eraill, ac fe all cydweithredu effeithiol fod o fydd mawr i bob sefydliad sy'n ymwneud â'r broses. Gweithio tuag at un nod cyffredin yw'r unig ffordd i sicrhau cydweithredu effeithiol.